Selamat pagi, Cikgu. Oke, selamat pagi semua. Apa kabar? Baik, Cikgu. Oke, jadi sebelum kita mengarang pelajaran, kita buat senaman dulu sedikit kita. Boleh? Mantap, selamat. Oke, jadi terus dulu bicara mengenai dulu. Oke, kita sekarang. Oke, kasih biar bilang. Sudah Pak. Atas. Bawah. Oke, kasih begini. Pas itu. Ayo. Oke, berhenti. Balas. Balas dia. Oke, masih mantap. Oke, boleh sudah? Oke, silakan duduk. Oke, sebelum kita teruskan pelajaran kita pada pagi ini, Ibu mau tanya, apa tadi keterangan yang kamu buat minggu lepas? Ya, coba. Yang leang. Jadi Ibu tengok, kamu punya keterangan waktu itu banyak yang banyak kesilapan ataupun kesalahan yang kamu buat ataupun kesilapan yang kamu buat. Nah, jadi sebelum kita mulai, kita tengok dulu beberapa panduan untuk kita menjawab penuh tulisannya ya. Kita tengok di sini. Oke, biasanya itu akan ajar kamu yaitu bahagian di keterangan. Jadi kita coba membaca apa yang ada di sana. Saya diperlukan 40 menit. 40 menit. Kemudian ada Ada 3 soalan dan perlu dijawab 1 soalan saja. Nah, maksudnya ada 3 soalan, cuma 1 saja kamu hanya perlu jawab dalam mimpi Sarah. Kalau mimpi Sarah. Jadi bilangan perkataan berapa? Bilangan perkataan tidak kurang daripada ada 10 kata perkataan. Oke, 60 tidak kurang daripada 60 kata perkataan. Artinya lebih daripada itu pun boleh. Tapi janganlah terlalu panjang sampai ratus-ratus pula. Oke, kita teruskan. Tengok dulu macam mana membuat keterangan yang bagusnya. Oke, dari segi pendahuluan dulu. Bila kita buat pendahuluan, terus bincangkan tajuk. Kalau ada tajuk dia, kamu terus bincang itu. Kemudian jangan lebih 1 perenang, jangan lebih. Artinya untuk pendahuluan hanya 1 perenang saja. Kemudian tepat kepada kemudian keempat, apa ya? Memadai 2 hingga 3 ayat. Nah, 2 hingga 3 ayat cukuplah kalau untuk satu pembukaan dia. Dan jangan masukkan isi. Kalau isi tidak perlu kamu masukkan di bagian pendahuluan. Oke, kita terus pergi isi dia. Macam mana pula kalau isi? Isi ada, coba baca tuh, ada isi. Ada isi utama tambah Huraian tambah contoh. Artinya di sini ada isi utama, kemudian kamu tambah dengan huraian dan bagi contoh. Apa contoh dia? Kemudian yang kedua, sekurang-kurangnya 4 isi atau lebih. 4 isi atau lebih. Dalam satu keterangan yang kamu buat, mesti sekurang-kurangnya ada 4 isi dia. Yang kamu buat tadi itu ada yang 2 saja isi dia. Ataupun ada yang 2 isi dalam satu keterangan. Tidak boleh 2. Kemudian kita tengok, setiap keterangan hanya 1 isi. Dan keempat memadai 3 hingga 4 ayat. Jangan terlampau panjang juga. Kemudian yang terakhir bagian apa ini? Oke, penutup. Bagian penutup. 1. Memberi kesimpulan atau Rumusan. Berapa ayat? 2 ayat. Yang terakhir dia boleh mengemukakan apa? Peribahasa
Apa lagi? Ungkapan dan bantuan jika Oke, jika perlu kan? Oke, paham tentang itu? Oke, kita tengok jenis keterangan yang baik. Kalau keterangan yang baik kira ada penyatuan ide baik jika menggunakan penanda wacana. penanda wacana. Tahu penanda wacana? Tahu. Oke, ketepatan, mesti tepat, lengkap dan tiada kesalahan tata. Bahasa. Nah, kesalahan tata bahasa contoh dia apa? Tanda baca, apa lagi? Huruf besar, huruf kecil. Nah, itu termasuk dalam kesalahan tata bahasa. Kemudian apa contoh-contoh penanda wacana? Coba bagi contoh ada di sana. Yaitu akibatnya, kesimpulannya, Oleh yang di. demikian, oleh sebab itu, selain itu Nah. begini. Nah, itu adalah contoh-contoh penanda wacana. Nah, bila mau buat keterangan mesti ada penanda wacana dia. Contoh-contoh penanda wacana. Nah, boleh kan? Boleh. Nah, saya harap selepas ini kamu buat macam itulah yang melainkan walau bagaimanapun itu masuk dalam penanda wacana. Kemudian pembahagian masa. Kita ada berapa masa tadi? 40. Menit. Baca dan pahami soalan berapa menit? 2 menit. Nah, kamu mesti biasakan diri bagi masa untuk menjawab soalan ini ya. Kemudian menyimak tata bahasa. Kamu simak dia punya ejaan huruf besar, huruf kecil, nokta, semua itu tanda-tanda baca. Kamu akan simak selepas kamu buat menulis keterangan dalam masa berapa menit? 3 menit. 3 menit masa kamu menyimak tata bahasa. Kemudian rangka isi berapa menit? 5 menit. Kamu rangka isi, mesti ada rangka keterangan kamu. Baru kamu senang membuat. Kemudian menulis keterangan berapa menit? 1 menit. Oke, bila sudah rangka, kamu tulis keterangan dalam masa 30 menit. Oke, kita teruskan. Nah, keterangan apa? Berformatkah, tidak berformat? Nah, itu kamu kena tengok. Itulah rangka pentingnya kamu buat rangka keterangan. Kalau berformat, contohnya surat kiriman, ucapan, itu adalah contoh-contoh keterangan berformat. Kalau tidak berformat, bisa menjadi perbincangan, fakta, keterangan, peribahasa. Boleh bang? Oke, proses mengarang. Tidak payah ini. Ciri-ciri keterangan yang baik, ada pendahuluan yang berkesan. Lagi, kedua, Isi yang kedua, ketiga. 1 isi bagi 1 karangan. Seterusnya, Uraian isi yang padat. seterusnya, Memberikan contoh yang tepat. dan yang terakhir, kesinambungan. Kandungan isi yang lancar. Semua isi yang lancar. Artinya isi yang pertama itu mesti ada sambungan sedikit dengan isi yang seterusnya. Sedap kamu dengan menggunakan penanda wacana lagi, sedap kamu baca keterangan kamu. Oke, kelemahan calon tidak memahami tajuk yang dipilih, apalagi tidak merangka keterangan. Itulah maksud cikgu tadi. Pendahuluan pun tidak. Selain daripada itu kekurangan. Kemudian isi berulang dalam kemudian yang terakhir sekali banyak kesalahan apa? Bahasa, itu tata bahasa, apalagi? Itu adalah contoh kelemahan calon menulis keterangan. Oke, jadi sekarang ini cikgu mau kamu sekarang cikgu bagi latihan sama kamu. Kamu sudah tahu tadi apa cara-cara mengarang yang baik. Jadi sekarang cikgu bagi di kertas kamu untuk merangka satu keterangan. Kamu berbincang dalam kumpulan ini. Di antara kamu bincang apa? Bincang apa yang cikgu mau bagi ini, Oke, sediakan pensel kamu. Sudah sedia? Pakai guna pensel pun boleh, untuk menulis rangka keterangan kamu.
ataupun dia punya draft gerangan. Oke, coba akan bimbing kamu. Oke, tajuk gerangan yang kita buat sekarang itu ialah masa itu Emas. Oke, masa itu emas. Jadi untuk pendahuluan dia perangan satu, ini adalah perangan satu, P1. Jika mau kamu berbincang dalam kumpulan, mungkin tulis di buku si kertas si Dodot. Nah, kamu bincang, mesti ada itu masa emas, masa berlalu tidak mengenai masa, aktiviti berfaedah dan banyak aktiviti buat. Boleh? Oke, kamu buat dulu di sini. Coba kamu bincang untuk buat pendahuluan dia sekarang. Contoh. Oke, coba bincanglah. Tidak ada kamu tulis di sini dulu. Kamu tulis dulu di sini. Apa pendahuluan? Hah? Oke, tulis pendahuluan. Yang kamu boleh buat tentang masa itu emas. Boleh? Cikgu boleh buat kita duluan yang masa itu emas. Jadi? Nah, yalah sekarang kamu bincang bagaimana kamu buat pendahuluan dia. Nah, oke, coba kamu bincang dulu. Contohnya masa itu ibarat ataupun masa itu emas. Nah, begitulah ungkapan yang selalu kita dengar. Oke, coba tulis. Sama-sama kamu bincang dia punya Oke, macam itu. Coba kamu. Oke, kasih pasal-pasal tulis sana. Dulu. Ya, kasih pasal saja. Mesti budak perangan macam mana kamu mau tulis perangan? Biasanya perangan itu satu inci daripada garisan pertama. Nah, kamu bincang sekarang. Tulis dulu itu pendahuluan, sama-sama buat pendahuluan dia. Betul nggak baca? Takut dia punya tulisan, kamu tulis di sini. Nah, tulis dulu. Tulis kalian semua ya? Ya, tulislah kamu punya jawaban di sini sekarang. Jadi sama-sama kamu, oke baca. Junisen, baca. Takut coba kamu beritahu masa itu. Oke, tulislah yang berpadukan itu pun boleh juga yang kamu sudah gitu. Nah, tulis cepat sedikit. Tulis ini. Bukan susah kan? Harus. Oke, cikgu bagi peluang kamu buat juga, kamu berbincang sekarang. Cikgu sudah bagi kamu sama kamu. Ucapkan ini ungkapan Oke, sama-sama bicara. Kamu? Kakak bawa kami ke bawa masa itu emas berharga dan kita perlu bijak menggunakannya. Agar tidak tua. Sudah? Agar tidak menggunakan
Oke, sudah siap? Bagian mana? Oke. Nah, yang kamu sudah bincang tadi, coba kau baca sekarang apa yang pendahuluan yang kamu baik. Coba baca. Dia tulis, kau baca sekarang. Apa yang kamu sudah bincang tadi? Baca apa tuan? Hah? Masa itu amat, begitulah ungkapan yang selalu diucapkan oleh orang tua-tua kita. Ungkapan ini bermaksud bahwa masa itu amat berharga dan kita perlu bijak menggunakannya agar tidak kerugian. Oke, bagus. Boleh baca. Oke. Oh, ikut juga bincang tadi kan? Belum baca, masih kuat lagi. Masa itu umat, begitulah ungkapan yang selalu diucapkan oleh orang tua kita. Ungkapan ini bermaksud bahwa masa itu amat berharga dan kita perlu bijak menggunakannya agar tidak kekurangan. Kekurangan, kerugian pun. Aku tidak tulis baca. Oke, itu adalah satu contoh pendahuluan yang baik. Oke, kamu sudah buat ini pendahuluannya, memang bagus. Oke, saya mau. Si Inabila. Sylvia, sekarang Sylvia kau tulis isi yang pertama. Sekarang kita masuk isi yang seterusnya, yaitu isi yang kedua. Isi yang pertama. Saya mau kamu bincang ini juga dalam kumpulan sekarang ini ya. Yaitu mengisi masa membaca kemudian buku-buku berfaedah sesuai dengan umur, bahan bacaan mudah cari atau membaca untuk menambahkan ilmu pengetahuan dengan cara membaca surat. Contoh membaca surat kabar. Kamu boleh gunakan itu dan kamu boleh juga gunakan ini. Oke, sekali nanti kamu kasih gabungnya ya. Sekali nanti kamu gabungkan, kamu punya isi-isi ini. Oke, ini isi pertama kan. Kamu bisa balik yang ini untuk menjawab isi yang pertama. Oke. Oke, tiga baju peluang kamu sama-sama bincang. Jangan duduk macam itu. Bagi sumbangan. Berangkatlah kamu sana. Nah. Baca kamu beli bagaimana cara. Boleh kan? Jadi pembacaan, apa lagi? Apa yang kamu boleh dapat kalau menulis pembacaan? Bisa? Ada apa masalah tanya sih? Pengetahuan apa lagi? Maklumat. Terus maklumat apa lagi? Yang kamu boleh dapat kalau membaca? Pengalaman. Oke, pengalaman. Kita boleh
perpustakaan kan? Nah, didapat silakan. Sudah. Kertiar PUSTEKEN. Apa lagi Ultan? Boleh. Perpustakaan apa lagi? Sambung saja. Perpustakaan. Apa lagi? Kawan. Atau kawan. Sambung. Atau kawan. Atau sudah. Atau kawan. Atau kawan. Atau lagi. Atau kawan. Atau membelinya di kedai buku. Kedai buku. Sudah? Bukan buku melalui buku. Titik koma. Bahan yang boleh kita baca ialah surat kabar, surat kabar dan majalah dan buku cerita. Oke, ini sudah masih siap. Jadi satu saya pada sibuk yang tidak betul di sini, yaitu biasanya perangan itu mesti apa? Apa? Dia satu inci daripada garisan lah, kasih jauh sedikit. Boleh kan? Boleh sih, kasih satu sih. Ya, tapi sepatutnya ini tadi di sini lah, baru dia dikira sebagai perenggan. Nah, itu bukan perangan kalau macam ini. Oke, coba baca yang kamu buat bincang tadi ini. Masih kuat baca ada nggak? Apa perkara-perkara berbeda yang kita lakukan untuk mengisi masa depan adalah membaca. Mulai pembacaan kita akan memperoleh berbagai pengetahuan maksimal. Pengalaman kita boleh mendapatkan buku mulai pinjaman daripada perpustakaan atau kawan atau belinya di kedai buku. Bahan yang boleh kita baca ialah surat kabar, majalah dan buku cerita. Oke, bagus Jadi itulah kesimpulannya kalau kamu berkumpul, bila kita berbincang dalam kumpulan, kita boleh membuat satu perenggan ataupun satu isi keterangannya baik. Satu kawan, bila ada silap, satu kawan kasih betul. Boleh bang tak? Boleh. Oke, jadi seterusnya nanti untuk isi-isi yang seterusnya itu coba kamu baca yang isi pertamanya. Selain daripada yang tadi mengisi membaca, kita juga boleh menonton. Jadi kamu akan buat uraian dia nanti. Kamu akan terus berbincang, menonton. Selain daripada menonton apa lagi? Perlu tidak melihat. Apa lagi yang keempat? Bersuka. Oke. Untuk isi yang keempat, perangan yang keempat ialah bersukan. Pun baik juga untuk mengisi masa lapang kita itu, karena kita mengisi masa itu karena masa itu emas ataupun penting. Dan yang terakhir itu memancing juga merupakan satu hobi kita kan. Itu pun boleh mengisi masa lapang kita dengan baik dengan yang penuh faedah. Bila kita memancing, kita boleh dapat mengenali beberapa jenis apa? Ikan. Selain daripada itu kita mencintai alam sekitar, alam menjadi. Kemudian isi yang keenam, yaitu kesimpulan dia nanti kamu akan apa?
Masa kedua yang penting, bijak memilih aktiviti yang berharga. Oke, jadi jika mau selepas ini kamu terus berbincang, kamu terus berbincang untuk apa? Untuk mendapatkan isi penting. Isi-isi yang penting seterusnya. Boleh? Isi dulu. Boleh? Ya. Boleh. Kenapa isi kembali? Ya, itu tidak apa. Oke ya, jadi untuk seterusnya ada 3 lagi isi yang perlu kamu buat. Jadi kamu akan buat keterangan nanti. Boleh? Boleh. Boleh? Boleh. Oke, jadi sebagai kerja rumah, untuk terakhir sebagai kerja rumah, cukup bagi tajuk yang tadi itu masa itu mas untuk kamu buat di rumah. Besok kamu akan Mantap. antar. Boleh? Boleh. Oke, jadi ibu harap Siap. kamu boleh berbincang, tetapi kalau boleh-boleh, seboleh-bolehnya jangan sama kamu punya jawaban. Boleh nggak? Boleh. Kamu boleh kasih ubah sesuai. Walaupun kamu dalam perbincangan tadi sama, tetapi kamu balik di rumah buat sekali lagi dengan berapa peranan? Nah. 1 untuk pengenalan, 1 untuk 1 pengenalan, pendahuluan, 4 peranan untuk Penting. isi dan yang terakhir penutup dia. Oke, jadi perjalanan kita sampai sini saja. Berdiri semua. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Oke, jadi kamu buat di rumah juga. Oke, jadi itu saja sama-sama. Semoga kamu berjaya buat itu dengan betul. Cikgu, Oke. boleh di sini juga. Nah, nanti ibu akan bagi kamu ujian. Nah, jadi ibu bagi kertas ini untuk kamu jawab di sini lah. Ada untuk menjawab dia. Nah, ambil bulur lagi. Oke, kamu akan jawab di sini. Duduk sana. Jadi kamu, nah, oke duduk dulu. Oke, jadi pelajaran kita sampai sini. Tolong jawab betul-betul. Oke, paham? Oke, jadi itulah pelajaran kita sampai sini. Itu sudah. Jadi jangan lupa.